Mochail min jach and jach of me a balai. Jenny mochail min jach if you can roll your sama. Jenny mochail min jach sa kami fair na hatch. Rook me gosh the bottom you can hear a shot the hollow foot. So no she could got us round the fiddle off the line. Look me done a pale who's a funk to do me wish a caution how she cared to grow and the thinking hey of Dan. Hello? Kimmer a hashiv. And you bishin gopir lesan unjiuk. Lesson 11. Ach, kaatje vil shim agus Katrina. Troat. Sjöga Katrina, je hat al. Chanel kala soer, a bilu trang. Chanel mi uavasach trang. Kaatje vil shim and you. Honne me shim am se woe ek leen jo tjich. Oh, je nooit de houwen isje. Hij crash al go naar tjich. Je va shim a ra saying. Je va shim a ra, what was Simon saying? Je va shim a ra. Vera groi ski. Oh, and roi gecheli and roir. Hij ra groi gecheli. Ha ra gun ro ek a cheli. He says that he was at the Celi. Can show. Ha ra gun ro ek a cheli. He says that he was at the Celi. Very often in English you drop the word that. He says that he was becomes he says he was. But in Gaelic you always retain the word for that. Here it was gun. Ha ra gun roe ek cheli. Can show. Ha ra gun roe ek cheli. A vil shima tolgachi. Hera gavil. A vil shim ski and you. Hera gavil. Ha ra guvile ski. He says that he is tired. Can show. Ha ra guvile ski. With the present tense, you use gu for that. Gu vil. Ha ra gu vil. He says that he is. Notice that you use vil with the present tense, not ha. Gu vil. Ha ra gu vil. We'll move on to the future tense, and here we use the form gum. And bishim aun sa chafe fesker. Hera kan bi. And be a gupir and shin. Hera kan bi. Ha ra gum be. He says that he will be. Can show. Ha ra gum be. With the future, the word for that is gum. Gum be that he will be. With the past tense of verbs such as gav, you use gun do. Ha ra gun do gav. Ha ra gun do gav bieg. He says that he had a meal. Can show. Ha ra gun do gav bieg. Hello? Mairetan show? Kohan shoot. Shh. A Katrina. Ko? Shim. Hi and show. Chi haira.
Hai ra con ro an sa var a reir go unwer chiak. Shag. Shag. Tjeiránische. Hai ra go bhfuil do bhíag ar a bhord. Gath mi mo bhío an sa chathé. Hai ra con de gabe bhíag an sa chafe. Shag. Shag. Tjeiránische. Hai ra go bhfuil I chian an seo. Bí mi ag an dwy an an góg minetjen. Hai ra go bhí ag dai an an cóg minetjen. Shag. Cheerio. Hat do bhíag jéisial ag an thai. Hai sacum. Hanil mi tjishal. Gleif an chatriana. Ha mi tjishal. Ha mi fawab. Ha mi jéisial. I am ready or I am finished. You also use gu, gum, and gun with a smúneachug, which is the verb for thinking. I think that it is cold today. Ha mi smúneachug. I think. Can show. Ha mi smúneachug. Ha mi smúneachug go bhfuil fuair an dú. I think that it is cold today. As with a ra, you use gun and gum for the past and future tenses. Alba mahan. Ha, go tjaf. En waar zie man zijn ware reir? Gaan jullie sakken, ha ekelaram. Ha mi smulje gekund wel. Wil je het al gachi? Ha mi smúneach gavel. Ha mi smulje gekund wel. Go tjaf. Trot. En wie want ze waren nog? Ha mi smúneach gum bí. Ahim. Féime mi fawab. Vee mi e falaf. Sjoch chatriana. Féime mi fawab. Femi me falaf. Femi must. I've got to. Femi me falaf. I must go. Can show. Femi me falaf. Notice that you drop the in falaf when you use it with femi. Femi me falaf. Shagahim, hounds of paper. Chanil ka la súr. Hami Dalton var. Evoluchin. Chan nurungon ha ekolaram. Kusan. Féime mi furach an seo. Bím bus an seo an góg minetjen. An bus. Galav an bus. Galav an bus. Féime mi kosioch gachi. Femi me koshach gachi. I must walk home. Can show. Femi me koshach gachi. Féime mi kosioch gachi. Chanurendud koshach gachi. How fuer. So ski. Trot collerim dan var. Ach, féime mi furach an seo ha vainre. You had two new verbs there with femi. Koshach. Femi me koshach. I must walk. Femi me koshach. And fuidach. Femi me fuidach. I must wait. Femi me fuidach. Remember that femi means must. Now, let's look at another similar verb with futhi, which means may. And the question form, food. Go on, shoot. Misha, an food met in a stay. Filthy. An food me suye. Filthy. An food me smochko. Food me
smochgug, may I smoke. Can show. Food me smochgug. Food me smochgug. Gaan gaat tell him smochgug. The lot chocolate. Roos, hè? Sure. Food me smochgug. Food the smochgug. Foodie, you may smoke. Can show. Foodie, do smochgug. We had 3 forms of the verb there. Foodie, you may. Food me, may I, and channud, the negative. Channud u smochgug, you may not smoke. Can show. Channud u smochgug. Another phrase you'll find useful is ha mi coma. It means I don't mind. Perhaps you're asked, do you want tea or coffee? A vil u giri tea, no coffee. You would answer ha mi coma. I don't mind. Joe Curie. Ushkepeher no jung. Hammy coma. Ha mi coma. I don't mind. Can show. Ha mi coma. Hammy coma. Hammy coma. Har goes gebeg. Hij ra koveli Curie ushkepeher. Gleva. Ega. Gajan ro, fisker and Jew. Ga je met een boer, was? Ja, met me weer gaan ze happy. Agus ga ik me gachi koderi alister. En ze gaat urekken. Ga je eschen tollichtje. Ga je let tollichtje ietsjer. Vil u talichtje him? Vil u talichtje? Are you happy or are you pleased? Can show. Vil u talichtje? Vil u talichtje him? Hami komme. Shinne? Dine hashin. Not. Shine. Ushke? Tach belacht. Vil shin kuljor? Daniel, hami Curie tuljug. Anisha? Hami Curie tuljug. Shine. Hashin kuljor. Wel kuljor ushke en shin. Hakusam. Koos? Shug. Hakusam. There's too much there. Can show. Ha kus aun. Kaartje beluto. Hami tol edash. Trot rash. Troat ash. Come back. Can show. Troat ash. Een beetje het alco taialister nog. Hami smunjige kumbi. Een beetje het alke tajaliste. Stogen. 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 Stoge. Maybe. Can show. Stoge. Today, our language sequences come from a cafe and a hotel near Duntown in Skye. Food me soon show. Food ik het jera. A vil koffie akkev. Ha, le bagne. Shug, le bagne. A vil fjauloer akkev. Han takres aram. Ha, ha mis munige gewil. Anna.
Sure. Vil fiolúr ac at the station. How could you? Ha, haira ha gyfil. Vil si ficuri salad. How tak believe. A food me smoke cook. Fel di gwytjara. Ach fe mi mis y falaf. Cast gyliawr. Hello. Hallo, voet me zien zo. Fúti go dearach a féim me se falláh go leran. Voet je scasin pint. Chan nuair gan féime mi falláh. Je kan daar nog. A mis man go bí. Chidio. Today we're going to look at 3 areas where Gaelic is used regularly in a social context. We'll visit the offices of Corle Nanyilan, the Western Isles Council Authority, in Stornoway, a school in Taigari, North Uist, and a Free Church of Scotland prayer meeting on the island of Scalpay. Ní sin na planach in san factory úr. Scia tan ag staidiú. Na fan heiscin. Ha, cúir se hat coloch. Ai sear a bhór go dú ha mis rúnichu. Ó ha mis mine go bhfuil. Sear go fóna gáinús agus hit sin meach ga féchtin. Nu a sin néis. Wel yw'r le son gael amach eich hawt ni a factory show. Wel, bys ni'n falla fydda fi na tydw, hi sy'n hi os ystyrw. Wa ma, cymryd as yw. Na cymanúis. Gyda fech gyda se. Wel, hair o fod. Agus masin, hair o asg yn y tehe. O hanes mi o'ch gyfel. Má há go dearach a dras gyda chéile. Sy'n sy'n da rawn as yn hyn o salam diog har y sy'n ddaichyd. Jan troch gyda'r am yen yn gras gychych for syr sy'n mis. Rhaid lian war och dar hoch gyrchaif glanas mylesondys. Jan y troch Is jou naar riegen en dame hier nauwtje. Hou je rije machel nog gonsta. Schies er een weg je ergens kotrastie. En de weg dat je weer niet zo bij mij joh, hoe zeg je haar Ook mijn naaien wil ik maar lopen. Het is kun je wel in machine. Hij lopen gezond wil en dan nog gekonast. Die gaan als ik maar joh naar heining wij dat. Na wel eentje te greet in het pikken. Greet in pikken. Die deed het pikken te heen aan de gang. Voor een laten. En je zegt stukkerbak ze wilde heel schön. Je komt tussen haar Kon ik missen panskutter. Janice, je komt tussen. Kon ik missen tjabbe. En je zei liedje wilde heel schön. Nee dat. Gewoon missen schuld de iske ze wilde schön waterbootman. Anisha na Bonnegen. An een paarst a jeich, va Anna a falaf a savu. Agus Anisha had dol a geri nien oer aan savu. Bianna, ti'n edrych dan fwyd twynig? Cha fi gag I fw,
Chatile in a bonachin, agus an Thurston. Hai sacum, Calach Claw. Chatriana, wa mi smúneach chu. Gee? An betalit op het uur, an sa bhú acham. Well, stocha, a chawbad ac am yn sio. Fuit a fallaf. Fydi go gera. Cha tylym yn opeth sioc o yw. Oedd yn ffata, cws cosioch, agos changiledd ag ma awn. A mi smúneach ag biw glé holich an sa bhú. Mi hyn agos eli. O hen, agus Eli, agus mi hyn. Wel, ha mi tolichtje. Gyn nuair a hai. Hai, liwyd yn jeich. Fe mi misio fallaf. Fel o geri twliach coffi? Chan nurin ho, fa siwt gylior. Agus, cwyw, fe mi dal ar asht an fw, chan yw'r dynion sa fw ach Eli. Fel o jeisial? Ha mi jeisial. Taf bleit a Chatriana. Taf bleit hyn i goel. Wel, dal yr aston fwy tylig? Chanel go jaraf. Ach, hawbyd gylior awn. Chanel mis mynioch o gyfel. Fe me mi falaf stocha. Katja? O, chanel isan. Glas chanel lúnin stocha. Jo, chanel isan. E wil u heen tollietje voor een show? Tollietje gylior? Weisje tollietje lys je geek het. Ko? Eli. A mi smynioch y gyrw. Tapel eich toch Trine. Agus cymmer hen y dig sŵr ac y tîn. Hai et ma, stylwm ta i ein. Ach yn holit i an je heen o triene. Yn bytylet hyn, elin oedd y faw ffwydach awn. Ach, fe mi misio fallaf. Fe me mi heen falaf cwjoch. Ha sin uafas o'ch trang a cws op i'r acym sy cyw. Ha, sy'n gro'r hang. Fe mi sy'n ni an ŵr an sa fw. Ach, co. Ba mi ysmwniach ywedd ni an. O? Chwnig mi yn jiw. O? Ha i sy'n colarin. Co? Catriana. Hallo, Eli. Ti efo dol yn sa fwdw? Fa gylior. O? Fa esyn tolitja, han y bonnet yn y genef ma yn isio. Efyr? Agos, ha isio ti'n don fw. Bi gwbyr an sa fw yn isio. Co? Catriana. Hallo, Catriana. Ha Eli da cymbiw gwybod as y fwn eisiau. Ha mi wan sa'ch tolidje. Sa Eli tolidje hyn. Na Eli ni. Ha, gle holitja. Bi fwydioch yn sio. Fe mi I falaf. Cyrsion? Ha talim dynion sy'n twy. Faw tolidje glyor nwyr efo alastyr y ffwrioch y sio. Fa, ach galafe. Fel si fi gerio ar am sa falaf. Chanil, ffwrdd y ffwrioch y sio. Ha I kerst glyor a Catriana. Ach Eli. Eli, ha Eli gwbyr cws, ha Eli ski. Eli, hala eist yn cwch byti, go hyn, gwtyn, stych a triana.
Today we started with the Gaelic for saying, a ra. Ha e ra, he says. In English you say, that he was, but you can also leave out the that. He says he was. In Gaelic, the word for that is always used, and it can take several forms. Take the past tense, for example. He says that he was at the Gaelic. Ha e ra gun roe e Gaelic. The word for that is gun in this case. Let's look at it again. Jiva shima ra. Vera groi ski. Oh, and roe e Gaelic and roir. Haira groi Gaelic. With the present tense, that is gu. Gu vil e, that he is. A vil shima tolgachi. Hera gavil. A vil shim ski and you. Hera gavil. Ha e ra gu vil e ski. He says that he is tired. Can show. Ha e ra gu vil e ski. You'll notice that ro and vil are the forms you use with that. Gun ro, gu vil. The future is gum be e, that he will be. And bishim aun sa chafe fesker. Hera can be. And be a gopir and shin. Hera can be. With verbs such as gav, that becomes gun tho. Gun tho gav e, that he took. We'll see that in the revision sketch. Hello? Myreton show? Kohan shoot. Shh. A chatriana. Ko? Shim. Hi and show. Chi haira. Haira gon ro an sa var a rair go unwer chiak. Shag. Shag. Chi haira nisha. Haira go vel te vieg a vort. Gath mi mo vio an sa chafe. Haira gon de gave vieg an sa chafe. The word for that is also used with a smoonjachug, thinking. Alba, Ha, good job. And was she man some ware rair? Gaan jullie zakken, ha ikkeleram. Ha mi smunige gun wo. Wil je het al gachi? Ha mi smunige gavel. Ha mi smunige go vel. Good job. Trot. En wie want ze waren nog? Mi smunige kan bi. Ahim. Feme mi falaf. Feme e falaf. Sjoge Katriana. Feme mi falaf. In today's program, we also had Femi, must. Femi, sheen, falav, we must go. Not a falav. You'll notice the of a falav is dropped. Femi, sheen, falav. Here you had Femi with two new verbs, koshach, walking, and fudach, waiting. Shagahim, J hounds of Eper. Chanil ka la sour. Hami Dalton var. Veluchin. Chan nurungon ha ekolaram. Kusan. Feme mi furach an show. Bim bus an show an gog minetchen. An bus. Galav an bus. Galav an bus? Feme mi koshach gachi. Femi mi koshach gachi. I must walk home. Can show. Femi mi koshach gachi. Feme mi koshach gachi. Gaan nurendot koshach gachi. Feme mi koshach gachi. Gaan nurendot koshach gachi. How voor. Zo ski. Troot kalerum dan waar. Ach, feme mi furach an show ha vainre.
Fúti means me. Fúti me, and it is used in the same way as femi. The question form is fúd, and the negative or no form is chanúd. Go on, shoot. Misha, an fúd mit in a stay. Filthy. An fúd me suya. Filthy. An fúd me smochgur. Fúd me smochgur. May I smoke? Can show. Fúd me smochgur. An fúd me smochgur. Chanúd. Ga tell him smoker. An dhalat chocolate. Oh, stell. Sure. An fúd me smochgur. Filthy. Filthy to smoker. Fúti, you may smoke. Can show. Fúti, du smochgur. We had 3 forms of the verb there. Fúti, you may. Fúd me, may I. And chanúd, the negative. Chanúd u smochgu, you may not smoke. Can show. Chanúd u smochgu. Ach femi mishe falaf. Bishin erash an an shach ba.